Ministériu Edukasaun sei halo kooperasaun ho profesór peritu husi Indonézia, hodi perkorre ESTV sira iha Timor-Leste, atu identifika prioridade sira ne'ebé presiza apoiu. Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Tékniku Vokasionál, Domingas Lopes Lemos, hato'o kestaun ne'e hafoin vizita fasilidade eskola no laboratóriu biblioteka, fatin ortikultura no pekuária Eskola Sekundáriu Tékniku Vokasionál Agríkola Natarbora. Tuir Domingos Lopes Lemos, Eskola Tékniku Vokasionál iha fasilidade ne'ebé mak di'ak ona, maibé produsaun presiza hasa'e tan. Tan ne'e Ministériu Edukasaun halo kooperasaun ho peritu sira husi rai-liur, hodi haree eskola tékniku vokasionál sira iha Timor-Leste, liuliu saida mak presiza governu tau iha prioridade atu apoiu. Hasa'e kualidade agríkola ne'e di'ak. Tempu badak ami sei haree peritu sira balu mai husi Indonézia. Tanba iha tinan kotuk ba, fulan depois ba kotuk, ha'u bá vizita tan Indonézia dala ida, tinan kotuk ba kotuk ha'u bá vizita Indonézia. Ita halo kooperasaun sira. Sira-nia profesór sira, peritu sira mai, sira mai, semana ida, ka fulan ida, sira perkorre eskola tékniku vokasionál sira hotu. Iha Timor laran tomak atu identifika problema. Problema saida mak ita atu halo. Antes de ita fó reseita, ita tenke identifika ema ne'e moras saida. Agora, moras la iha, ita fó reseita ne'e, ita la hatene ema saida ita fó. Diretór Ensinu Sekundáriu Tékniku Vokasionál, Joaquim da Silva, hateten, formandu barak husi Eskola Tékniku Vokasionál Agríkola Natarbora barak mak bá Israel no nasaun sira seluk, no kontribui mós ba setór agrikultura iha rai-laran. Ho misaun katak eskola ne'e sai nu'udar modelu ba introdús teknolojia foun ho esplorasaun terrenu ne'ebé kualidade liuhusi suporte finanseiru adekuadu husi ministériu. Hasa'e kapasidade de ferramentas ou ekipamentus mais razoavel. Introdús personajen téknikus ne'ebé iha kredibilidade no kriativu iha planu estratéjiku dezenvolvimentu iha setór agrikultura. Fó formasaun tékniku profisionál ho objetivu katak prepara graduadu sira atu hetan kualifikasaun mais efikás hodi sai téknikus profisionál iha setór agrikultura. I programa ensinu aprendizajen eskola ne'e nian mak primeiru programa kurrikulár. STB Agrikultura ne'e hala'o, implementa sistema ensinu aprendizajen ho klasifikasaun 40% teoria ho 60% prátika. Eskola Sekundáriu Tékniku Vokasionál Agríkola Natarbora iha Departamentu Produsaun Agrária ho área tolu mak hanesan pekuária, ortikultura no ai-horis indústria. Lamberto da Silva, GMN.